Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Pini ningkan arjon angbong, nerkep abhomkuru arni, neli nanglitum kadokave aphan, ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo, kardom. Pini arni aphrangsi akaporhi ke Sirak akitap pensi ke-endam, angdengpi 27, angdengso 4 pen 7 an alam. Angdengso 4 along Sirak ilitum aphan eson ahokpet alam ekethan do. Kangkrung arni nangleji lapen ingkrung lote acho lapen aphe-e nangklangpo pu. Lapen angdengso 5 along alangli pudam thulo, kapherang ame si hala inghan aphu le, me ma hingno ma pu peklangji pu. Lapen angdengso 6 along alangli pudam thulo, athe pensi athengpi keme kahingno chini-i. Don atum, lason thom alam ta ahokpet alam lo. Kangkrung kangsaiji arni nangleji. Mo halaso arni kopisi ahokpet ma, kopisi ahokhe ma, kopisi acho ma, kopisi aphe-e ma, chinipo. Lapen me pensi kapherang pu alam ke ilitum ta chini. Phule, inghan aphule aphan chot kalilo, ser, rup, lahei ta me pensi kapherang lo. Me pensi ahok, ahokhe, aju kedo, aju kave, kapatini. Ilitum akai ke koson akai lo ma don atum? Me ma hingno ma? Atheke mo nangkangsaiji arni nangleji. Anke halaso arni ilitum ke bisar alam sang keme si kapeklangdun nangji atum le amo, armo peklangdun rong, aphe-e peklangdun rong pulo tangte chokchedetpo. Ilitum aphan nang-ingsirji. Lasi mo bang arnam ilitum aphan nangkangsir ahut kopilo ilitum kacheplangdunpo? Phule tame, ingchin tame, ser tame, rup tame, ilitum along aju avedet nangji, mesen nangji. Ta pupe tangte mo inghangdundakpo, mo hingnodundakpo, hingnodak pulo tangte nangkoichorpo. Lasi ilitum abangphutin ta chematha lonang, kopi koson keklem pensi non pen ke kai keme kachereng thekji ma, lale ilitum munthi parsik lonang. Hini akaporhi ke Paul sangho kangthir Korin asor atum aphan ketok akido aphrang abang pensi endamlo, angdengpi 15, angdengso 54 pen 58 an. Ladak ithe alam ilitum endam lonang, lake alangli Hemphu Jisu Khristo kithi aphan perem hoklo. Lapusonsi nonke kithi un lapen kithu un ason ta thi un-elo, thu un-elo. Lapuson keklemdet thek ke alangli, atheke Jisu Khristo, Arnam aso arni aso, kithi aphan kehai thor apotlo, kithi aphan kaperem hok apotlo. Lasi angdengso 55 along lapuson alam karjudam do. O kithi, nang kehai ke konatlo? O kithi, nang jok kasu ke konatlo? Ajok kasu ta avelo. Atheke abi avedetlo. Kithi abi avedetlo. Kithi pen monit aphan pivirdet un-edetlo. Jisu Christ pen ajok monit atum nonke rengpo, rengverpo, kaike rengverpo. Jo lapuson. Lasi ilitum aphan nangkeperengpung abang aphan ilitum kaike ta chiki lonang, kroi lonang. Birta keme ke, Hemphu abirta keme, Luke ketok ateng lo. Angdengpi 6, angdengso 39 pen 45 alamsi ilitum ke-endam. Labangso angkung along, athepi alam ke la kangsai alam lo, thengpi lapen athe alamlir alam lo. Don atum, la angdengso 39, angdengso 39 along, Hemphu lasonsi kipu, amek kave hijan ke tovar cheja thekthe pu. Kalang, ilitum, komatne aphi si kedunji le pu tangte hala aphrang kedam abang, thek muchot, re muchot, chini muchot abang nangji. Thangta checharche, thangta chininedet abang pulo tangte, nohok ta ilitum lelelo. Mo ha thepai jangrupo. Jo lason, lasi ilitum Hemphu Jisu Christ Arnam aso arni aso aphi le dun lonang. Alangli along le ilitum dam lonang. Alangli penpen le tovar dam lonang. Anut kaprek aphan, ason kaprek aphan kachiki ke, amek kave hijan atum tovar kacheja asonsi mandetpo. Anke la angdengso 41 pen 42 along, ilitum aphan Hemphu Jisu Christ lasonsi nangkethan, bang amek arlo kejang kopine adukso hekji le pu tangte, nanglitum methang methang amek arlo kedo atheklong, athengpi aplang, lahei chehek paphrang tha pu. Bang aphan jongje ako. Nanglitum methang amek arlo pen hala keden ham, athengplang, athengphlak pu non, athengpum non, athenglong non, lahei hek tha pu. Kalang ta kalang. Hemphu Jisu Christ lam kethan ahut, tomo kethan ahut, achop pi-o-o. Lam kaningje thekpik, tomo than thekpik. Lasi non ta jo la lam kapangbar dam lang tha. Kopine adukso bang along, bang amek arlo kejang ke, kopine adukso, jerso, mek thekdorde. Jerso pu. Non, ilitum methang along abang ke kopisi nangkeden hamlo. Bahari athenglong pu. Parbak un-e seset athenglong si mek arlo ke kopulo. Den thip. Lapu nangkeden thip le ha bang mek arlo kejang adukso le kehek thek alang. Thekthelo. Lasi Hemphu pulo nangli methang chelang tha. Bang aphan jongje ako, nangli me ma hingno ma chelang tha pu. Kalang. Laso alam kachinidam pensi ilitum Karbi atum ako ahut penta lapuson kachethan dam alam do. Amethang akengtong ke phelang chirikso ajo nun joisi bang akengtong si kejongdun. Kalang lapu ke chokchelo. Ilitum chepekeng seroi nangji ahoklo. Tebon seta ilitum emethang si chepeme paphrang nangji, chepekeng paphrang nangji, laso aphi si bang akechokche, bang akelele ta ilitum lang nangji. Emethang aphan ke chibikok si bang aphan arvivi are-e pu kejongdun kechokchedetpo. Lalo. Anke Hemphu kepudamthu alam dolang. Athengpi aling si athe pu. Athengpi aling si athe. Kalanglo. Ingsu arong pen ke ingle kelik longlelo ke mati. The sobai arikang pen drakha athe kelik longlelo. Lake chinilo, bangjok la chinilo. Ruibap arong epo mo jangphong si nangkapathepi pu ke kopulo. Chokchelo. Lason ke cheplangplelo. Lasi non Hemphu ilitum aphan nangkethan ke lalo. Ilitum athe keme si pathe nangji le pu tangte athengpi mesen nangpo. Lalo. Neli jongsi kemesen amonit si keman kangtung le pu tangte, lapen man ta man nangpo. Ilitum chepemesen nangpo. Lapu pe tangte kopusi athe keme kapathedun thek alang ma. Jo lason. Lasi Hemphu nangkethan alam ilitum ning chibi damlonang. Kemesen amonit atum ke kemesi klempo. Kahingno dak atum ke kahingno si chomathapo. Lata ahok alam lo. Lasi ilitum ke koson amonit atum ma. Pini arni ilitum patini lonang. Mesen abang pulo tangte me-ong chotlo. Kahingno dak abang pulo tangte chokchelo, chepekeng nangpo. Anke don atum, ilitum la ithe theni alam kachethan damthu pen le, pini arni Arnam alam kachethan angdeng rip lonang. Aphrangsi ke lapulo, ingkrungsi acho lapen aphe-e kapatiniji arni nanglevekji apot ilitum matha chot lonang, chere chot lonang, keme akam, kanghon akam ilitum klem lonang. Mo nangkapherang arni ahut ilitum ke aju dokok, kechokche dokok pulo tangte ilitum therak memepo, sining rengme lutdun longledetpo. Athengpi alingsi athe pu tangdetlo apot, ilitum akai athengpi mesen nangpo, rengsap ver nangpo, apor ateng pangphardun thek nangpo, apor ateng pathedun thek nangpo. Ekerapdunji abang Arnam do, alangliphan le ilitum chiki lonang. Emethang akechokche chechinidet aphisi bang akechokche jongdun nangji. Lata ahok alam lo, mo pen alam ta chethanlo. Lake ilitum abangphutin ta keklem nangji akam lo. Emethang akengtong, phelang chirikso ajo nun joisi ha bang akengtong kejongdun pu akam ke chokchelo. Anke don atum, neli la Hemphu abirta keme, lo ketok ateng, angdengpi 6, angdengso 37 alam kaporhi dam pensi nanglitum aphan pini arni Arnam alam nangkevanpi akam ingtonpo. Bang aphan ingsairi, anke nanglitum aphan ta nang ingsaiselo. Bang aphan dai pedori, anke nanglitum aphan ta adai nangpedodelo. Bang aphan diyanon, anke nanglitum aphan ta nangdiyapo. Alam arjumepik. Ilitum la heihei alam ateng klem un, klem thek, bor-ilo tangte klem thek. Lasi bor-i lonang. Hemphu le ilitum aphan nangperap nangpetodun nang. Jisu Khristo aphan ronang.